Ora phaiman bagai khub belai belai na hambai tini dibor jorago phaima jongma bagai bongno belai na prepare hambai tai hingka kai tini o jagao chini purbo singisora ADC village ni Mokesh hinui bumung tongo miyawo chini takong ni byapar tiye yakanai o jagao sung kuno rasniti ni metarya aro jere viral khaimani jere Tripura ma thana jini hamia silchawoi viral khaimani mobile obo jotono sara Tripura ni borok nukjak abo kintu kuno rasniti asu abo ang sung personally sung takhungni ni byapar aro kuno rasniti ni kore tini ape ke gen thungna nai tongo oi Mokesh Chandra Song abo kuno Tripura ma tha ba nini IMPT ba nini bibinno nini da aptro hini kerisung sung takung ni byapar abo mia borok phaika chuang mani hini ayang dunya ni chuang nunguya kanai phaika phaya kanai dugano phaya kanai buibino ebe যেমন নাকি abo tai pasap priu khaima ba sap maya phaika ka jaga kuno borok bai bo walanya naikha abo nelia buyam tirong nogo phaika ka nogo personally attack khanya nayo tingkai amo ani bihi busana olakai chirik laika ka phaika ka lama phaika ka ang ni phaika phaima bisingtai bo ane takhu Subram Devarma ang bai kaisa kok kata kating lai kisu bo daga sopang lai sung takhung ni byapar aro kia bo ngoya engka bo kelai broko kisa sugdu huma kana aptirok abang saimia engka aboni bising te aro game thunga nayo tini a jaga bo mobile nugo a para ni borok joto saimano o jaga o kuno rasniti ni meta yasung asung na balaina hambai ang media ro mo Bawa game bawa porok miyawo takong ni wala lagi po ay sung saimiya ay borok kini pungo sunon hunka nun kay pwede sung to mohay obosta suno saray ridi ay sung para protibisi hisaboy okra rog hisaboy sung pwede porok takong ni wala lagi ay tangi wala lagi ay sung limani sung saw borok saw botswag nung pwede ba bobay u rasniti kok rog not sawi hinka butanin noko tangi nor sebenarnya naga, isi hamla lo kayak naga, buta baik isu dos ini. Ong lima pore, abu bong ni bepar, buta bahim ni bepar. Angka yang abu non sawut sarana yote tisha ko. Zara, oh buta bahim walai thani rasniti ko jate zorut yo kayai. Elaka basi sumjoto na tongnai, khana tongnai rasnitik to siro jigon thaya. Ebong sungkai para protibesi elakabasi sung ekana tongan nango oborong no jate rasnitiko khisenjai nijira hini abon hini phaiye phaika dengka ang khub kaham bongang takbo ekdom kaham hini mone khayo phaitung obo hai rasniti ta thungtung obo ani kok khai tabo politics no thungi tongnai sabo ba tam khlai tam khaba jemia ঘটনা ঘটি থামানে আ জায়গাও जों नुकजाखा चिन पारानि आगिनि टंनाय चेयरमेन मुकेश चन्द्र ब फेसबुक रको गोबां जायगा पोस्ट खायगा जों आरो नुकजाखा आरो पोस्ट खायमाने जे Tripura ma thane borok lama kasui bethana naimani hini bo post खायो अम हाइरक सामानि बेलेखन जाया चिनि Tripura ma tharok taksu ponto चिनि पारा आमचाइ रको जों जतनो टंकजां साकजां palbak sakai tonglai tongo omhai kebeng mung je kok silchamung borok rimani om belekeno chaya klayo on bangang bongno koijaw jete phaine buskan salogo omhai tebo kuno kok silchamung ka satu omhai sayangke belekeno kahamnai hambai asuna